Parlamentu Nasionál aprova pedidu viajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba provínsia Nusa Tenggara Timur, NTT, Indonézia. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária ordinária iha segunda-feira ne'e autoriza deslokasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi hala'o vizita Estadu ba nasaun Indonézia, liuliu Nusa Tenggara Timur, entre loron 25 to'o loron 28 fulan Juñu ne'e. Pedidu viajen xefe Estadu ne'e pasa ho votu a favór 33, kontra ida no abstensaun ualu. Deslokasaun no natureza ofisiál ida-ne'e atu partisipa serimónia Festivál Kulturál Fulan Fehan Haat ne'ebé realiza iha Belu, provínsia NTT, no liuhusi serimónia ne'e bele hametin kultura ho turizmu iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Iha sesaun plenária ida-ne'e prezide husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, akompaña husi membru da Meza Parlamentu Nasionál, no hetan prezensa husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.